Chinthong constituency pen ex MDC kethurduncheng abangphu karlitang Rangdang Teron achor Kave Ronghangpi keso ajok kesung kachetong nang. Socheng Dhenta constituency pen ihut isi MDC kethurduncheng abangphu karlitang Rangdang Teron alangli ke EM sitame klem bangphu iklo. Lapen inut jutang jubat nimrokom kethek abangphu. Alangli chu kedamtang 2023 aningkan si ningkan 70 sose aphisi arong chevoi iklo. Alangli chor Kave Ronghangpi inut uchepi anparta so-arlo pen rat asai klem bangphi alangli arta kedo pen keso ajok tongsekot Rengpuli Diphu an keso kachelang aphan pon iklo. Lasi ning keme abangphu atum kerap kepajirdunji aphan ta pachini pon. News report Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.